Assalamualaikum. Salam. Iya Bapak, gimana sekarang? Masih sesak nggak Pak? Ada sedikit. Iya, Bapak dengan siapa Bapak namanya? Haji Mulyadi. Haji Mulyadi. Usianya Bapaknya berapa tahun? 74. Iya, 74. Bapak masih ingat sama saya? Ingat. Masih ingat nama saya siapa? Ini Iya Pak, masih ingat ya Pak. Pak, sesuai yang kemarin yang sudah kita janjikan ya Pak ya, hari ini saya akan ajarkan tentang teknik nafas dalam sama latihan batuk efektif ya untuk mengeluarkan dahaknya Bapak. Bapak masih sesak nggak Pak? ada sedikit. Masih ada ya, masih ada sesaknya. Ya Pak, nanti tujuannya tadi napas dalam ini tujuannya tadi untuk mengurangi sesak Bapak ya. Yang kedua untuk batuk efektif untuk mengurangi atau bisa mengeluarkan dahaknya. Bapak udah bisa keluar nggak dahaknya? Belum bisa ya. Oke. Yang pertama Bapak kita latihan nafas dalamnya. Posisinya Bapak mau posisinya duduk, tidur atau mau berdiri? Duduk segini udah nyaman posisinya? Cukup ya. Nanti posisi tangannya di perut ya Pak ya. Ya, posisi di perut, Bapaknya tenang, relax ya Pak ya. Saya akan ajarkan dulu ya Pak ya posisinya. Lihat saya Pak. Kayak apa ya? Nanti ini tangannya di atas sini, Bapaknya tenang. Nanti ambil nafasnya dari hidung. Kemudian keluarkan lewat mulut seperti meniup atau seperti bersiul. Ya, nah seperti itu. Ya, tarik nafasnya. Ya, betul seperti itu ya Pak ya. Jadi nanti Bapak lakukan ini sampai 3 kali ya Pak ya. Ya, oke sekarang udah bisa Bapak? Bisa. Dicoba dulu coba sekarang. Nah, terlalu cepat Bapaknya lebih rileks lagi. Tarik nafas dari hidung, keluarin pelan-pelan. Ya, sekali lagi tarik nafas. Keluarin. Oke. Nah, seperti itu ya Pak ya untuk teknik nafas dalamnya. Nah, untuk batuk efektif nafas dalam tapi nanti ada ditahan dulu Pak. Selama 3 detik ditahan dulu sebelum nanti dibatukkan. Saya contohkan lagi ya Pak ya. Kita ambil lagi nafasnya. Tahan 1, 2, 3 baru hembuskan. Jadi ditahan dulu setelah ditarik nafasnya, kemudian ditahan sampai 3 detik, kemudian baru dihembuskan. Itu sampai 3 kali. Nah, yang ketiga kalinya nanti Bapak seperti mau ngedehem ya. Nah, seperti itu ya. Oke, kita coba dulu Pak. Gimana Pak? Oke, 1, 2, 3. Iya, lagi. Oke, 1, 2, 3. Oke. Lagi 1, 2, 3. Nah, sekarang itu udah teknik nafas dalamnya. Sekarang ngeluarin dahaknya Pak. Jadi seperti tadi. Jadi sambil dikeluarkan. Oke, coba ditarik nafasnya. Tahan. Keluarin. Pada di gitu kan. Nah, gitu seperti itu ya Pak. Lagi, sekali lagi. Nah, nanti pas waktunya ngebatukin itu pas ngeluarin. Jadi jangan ngeluarin dulu baru dibatukan. Jadi langsung 1, 2, 3. Nah gitu. Oke, dicoba ya Pak. Ulangi. Ya. Nah seperti itu. Ininya udah mulai ke atas nggak Pak? Dahaknya udah di atas atau masih di bawah? Udah mulai ke atas. Oke. Lagi, ulangi lagi. Nah betul seperti itu Pak. Ya, nanti kita kalau misalnya udah mau keluar dahaknya nanti Bapak bilang ya. Sekarang udah mulai di atas. Oke, sekarang nanti kita coba keluarin ya Pak ya. Nah gitu ya Pak ya. Oh betul. Ya Pak, ini ya dahaknya juga sudah mulai keluar dan udah mulai encer. Jadi Bapak terus latihan seperti itu sehingga dahak-dahaknya akan terus keluar ya Pak ya. Jadi nafasnya juga mulai enakan, kemudian sesaknya juga nanti bisa berpulang gitu ya Pak ya. Nah, ada yang ditanyakan Pak? Udah bisa melakukan sendiri? Oke. Ya, sekarang Bapak minum dulu ini air hangat. Bismillah. Ya. Jadi nanti Bapak usahakan minumnya jangan minum air dingin ya Pak ya. Jadi minumnya air hangat sehingga dahaknya bisa encer gitu ya Pak ya. Nah, ya nanti kan kemarin dari dokter Bapak dapat obat untuk penurun
ininya ya Pak ya, penurun suhunya. Ya. Nanti akan dikasih paracetamol, saya siapkan dulu. Ya. Ya, sebelumnya ini kan tindakan udah selesai. Bapak ada yang mau disampaikan atau ditanyakan lagi? Cukup. Ya udah, kalau gitu saya permisi, saya beresin dulu ya Pak ya. Ya. Ya, sekarang silakan Bapak istirahat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, terima kasih.